بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ass-agi nexdem 2 minutes de retard. Akka, incallah, ay atmaten, azul fell-awen, salam ɛlikum, bonsoir tout le monde. Nuɣal-d yid-wen i wakken ad nernu ad nɛic, ad nidir yid-wen s iseqsiyen-nwen, incallah, di Remḍan-agi, di ccher n lbaraka, ccher n ṛṛeḥma. Di tezwara, yeɛni, daymen amek i nbeddu, ad nebdu ad npartaji maximum. Kunwi d yenna nekkini dagi daɣen, ula d nekkini dagi partajiɣ kra, amek qqaren i tura, ula d nekkini je partage cwiya dagi ar ɣur-wen, i wakken, yeɛni, ad yaweḍ live-agi au maximum. Ad nerǧu iseqsiyen cwiya, ma ulac uɣilif. Tura nerǧu waḥed au moins 5 minutes imezwura, ad nexdem le partage-agi di les groupes-agi. Ad npartaji cwiya, le temps ad d-awḍen irkelli. Azul fell-awen, axir fell-awen irkelli. Slama. Partajit ay atmaten, a tisetmatin. Partajit. Partajit i win yesɛan les groupes, ma imeddukal ama. Dagi partageɣ dagi kra les groupes. Tura ad nerǧu cwiya, incallah. Aslama si Caɛban, amek tettiliḍ? Ḥakim, Suniya, Fransa, Ḥakim si Fransa, Amaziɣ, Tarif, hati, Kati, Salima Zedek. Aslama Salima, amek tettiliḍ? Acḥal ayagi ur nesli ara lexbar-inem, labas? Npartaji cwiya dagi, aytmaten, ma yessemḥem, quelques minutes, le temps d-alin irkelli. Azul, Ǧaliya, ṣaḥa Remḍan-inem. Remḍan mubarek. Azul fell-awen, azul fell-awen, aslama irkelli, Deḥman, Aliya, Masilva. Ur nettɛeṭṭil ara, incallah, ad nebdu. Azul fell-awen, azul Linda Ḥeǧǧu, slama-inem, ṣḥab Bindwala, Nadine, Lalami, slama. Ihi akka i d-nuɣal yid-wen, incallah, i wakken ad nidir s iseqsiyen-nwen, ad nǧaweb ɣef acu i d-ittasen, ama d iseqsiyen ɣef ccher Ramaḍan, ama ɣef Remḍan, ama. Yelha merra merra ad d-nawi akkagi daymen, amek i qqaren tigi tura. Ad nɣer, ad nawi cwiya, ad netɛellem, ad nexdem ddikra. Le temps ad naf dagi aṭas iseqsiyen, ncallah. Yelha daymen netadakar, ad nawi cwiya awal n ddin. Awal n ddin, u même temps kunwi, partagez. Slama Alyas, ma famille. Nwali yiwet n ṣṣura, tagi taṣurt-agi, d ṣurat Qaf. Yewwi-tt-id Ibn Lqayyim, yehder aṭas fell-as, axaṭer hder-d ɣef ṣṣifat n lmumnin. Ṣṣifat n lmumnin-agi, ṣurat Qaf, ihder-d Rebbi أن المؤمن مثلا هو الذي ينيب، ينيب يعني إلى ربه. Waqila di ccher Ramaḍan, الإنسان الذي يعني d-yettuɣalen ar Rebbi sebḥanu, kul ma yeɛṣa Rebbi ad yuɣal ar ɣur-s. Tagi ṣṣifa من صفات المؤمنين, iḥemmel-itt Rebbi sebḥanu aṭas. U ccher Ramaḍan d ccher, d aggur anda amdan yettuɣal-d ar Rebbi sebḥanu, ad yili yeɛṣa, ad yuɣal. Yenna-d Ibn Lqayyim: هو الذي يكون راجعا إلى الله من معصيته إلى طاعته، ومن الغفلة عنه إلى ذكره. Ad yili, yenna-k ad yili yettu Rebbi sebḥanu, ur t-yettdekkar ara, ur yettẓalla ara, ur yeqqar ara awal-is. Mbeɛd ad yuɣal, un certain temps, ad yebɣu ad yuɣal i wakken ad yili akked Rebbi sebḥanu, ad yettdekkar awal-is, ad yettẓalla, ad yettuẓum, ad yexdem ṭṭaɛa a Rebbi sebḥanu. Tagi i d ṣṣifa أوابا. I Lqur'an Lkarim ad tafeḍ أوابا. Akkagi d-yettuɣal tagi من صفات عباد الرحمن. من صفات، يعني ṣṣifat, يعني i iḥemmel Rebbi di lɛibad-ines. يعني yettuɣal-d ar Rebbi sebḥanu. Yerna-d ṣṣifa كذلك الذي، يعني yenna-k وجاء بقلب منيب. Ma d-yuɣal Rebbi, ad d-yuɣal s wul. Ul ar ṭṭaɛa, يعني il se concentre ar Rebbi sebḥanu. Ad tafeḍ yettru, ad tafeḍ kada, kada, f ayɣer? Axaṭer itub ar Rebbi sebḥanu. Ul-is iqreb ar Sidi Rebbi sebḥanu. Yenna-k ad d-yas بقلب منيب. وجاء بقلب منيب. منيب يعني yusa-d ar Rebbi sebḥanu, il se concentre ar ṭṭaɛa, yettru ɣef acu i iferreṭ, acu يعني i yeǧǧa n lxir, ayen yeǧǧa n ṭṭaɛa di، يعني zzman n lweqt-is neɣ di leɛmer-is. Tagi d ṣṣifa كذلك من صفات عباد الرحمن. Ṣṣifa يعني telha di ccher Ramaḍan. كذلك yedker-d Rebbi di ṣṣura-agi, ṣurat Qaf-agi, من صفات العباد المؤمنين: من خشي الرحمن بالغيب. Win yettuggaden Rebbi sebḥanu, ur netta t-yettwali ara. Axaṭer tigad-agi irkulli d liman bi, amek i qqaren, بالغيب. Nekkni ur nettwali ara Rebbi sebḥanu, ur nwala ara lǧennet, ur nwala ara times, ur nwala ara. Wagi numen, numen. Lmumen yettamen, tagi d la foi. La foi, liman, ad tamneḍ s wacu i ɣ-d-iḍekker Rebbi deg wawal-is, di Lqur'an Lkarim. Tagi d ṣṣifa كذلك من صفات عباد الرحمن. Ad nuɣal ar ṣṣura-agi, nɛic akked-s cwiya ass-agi, ncallah. Kunwi, partagez ay atmaten, lweqt ad nebdu ad d-nǧawab ɣef iseqsiyen-nwen, ncallah. Partagez. Ɛawnem-aneɣ di le partage. Ssalamu ɛlikum daymen, ncallah. Sami, Rebbi yeḥfeḍ-k, ncallah. يحفظكم جميعا. Azul fell-awen, xir fell-awen, mselxir fell-awen, plutôt. Donc, dagi, yebda aseqsi amezwaru, yenna-yak: azul a ccix, tu es très beau aujourd'hui. Avec la nouvelle coupe. Je t'écoute aujourd'hui. La chorba est déjà prête. Allez, très bien. C'est vrai, tu dois se coiffer. بارك الله فيك. Xlaṣ. Afagi d-xemma cwiya retard, 2 minutes. Azul fell-ak, ula keččini, axir fell-ak. Ken-yeḥfeḍ Rebbi irkulli, azul. Le sujet. Nekkni nenna-d le sujet ad d-ḥman, ur d-nettak ara un sujet qui est précis. Pour l'instant, après, peut-être on peut faire des sujets, mais pour l'instant, c'est juste répondre aux questions. Ma wakin mara mara, ad d-nawi un sujet, un traité kagi, chaque fois. Alors, Helia, Lili, s'il vous plaît, priez pour ma cousine, pour qu'elle va avoir des enfants. Ah, Rebbi, ncallah, ur tt-ittḥerrim ara s nniɛma-agi, ncallah, ad tt-id-yerzeq Rebbi, ncallah, s ddurriya, ncallah, ma hab laha ذرية صالحة. Ssalamu ɛlikum, Ḥaǧ Saɛid. Ccix-nneɣ, iɛuzz Rebbi ula d keččini. Cahiran daymen, fidèle. Wa ɛalaykum ssalam wa raḥmatullah wa barakatuhu. Bili Bak kif kif, talamid-nneɣ n Bni Dwala. Aslama Massi, Bunar. Aslama Massi, amek tettiliḍ? Ça va? Ṣaḥa Faḍma Zumar, talamid i iɛeddan. Ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi, Saïda. Priez pour nous. Ncallah Rebbi, ncallah yawi Rebbi deg ubrid-is, ustad taɛna lluɣa. Aslama, aslama-inem, yid-nneɣ, live-agi. Saɛid Mazi, azul fell-ak a Saɛid. Muḥend Wali, Nayt Judi, partage fait, Allah iɛezzek. Partagit ay atmaten, rnut partagit, ayen i partager drus. Xaṭer aql-aɣ di lbidaya, le début du live, yelha, yeɛni, yiwen amek i tura, ad ipartaji wakken ad nawi lḥasana yid-wen, kunwi ad ternum ad tawim lḥasana. Nenna-d kadalika ma yella nuɣal daymen ad nehder ɣef ṣṣura-yagi, anda Rebbi yedker-d ṣṣifat-agi, ṣifat lmuminin. أن المؤمن هو الذي ينيب إلى ربه ويأتي بقلب منيب، yeɛni yuɣal-d Rebbi subḥanahu, وخشي الرحمن بالغيب، yettamen s Rebbi subḥanahu, yettamen ayen i d-yenna Sidi Rebbi. Slama Ccix Lḥusin, ccix-nneɣ, ccix ameɛzuz-nneɣ. Azul Rezqi, azul fell-ak Ɛli Berraced, azul fell-ak a xuya Ɛli. Azul fell-awen irkelli, amek tettilim irkelli? Ad nettraǧu iseqsiyen-nwen, ncallah, le temps ad d-alin s waṭas. Ssalamu ɛalaykum, Ḥeǧǧu Samir. Slama Ḥeǧǧu, amek tettiliḍ? Ça va, labas? Partager-aneɣ dinna, a Si Samir. Sabrina Ḥemmar, azul Ccix, Remḍan mubarek, ncallah Remḍan-nwen mubarek kadalik irkelli. Mbeɛd yewwi-d Ibn Lqayyim di lkitab-agi-ines, kitab ra'iɛ, ihder surtout ɣef tezkiyat nnefs, wal-axlaq, was-suluk. Yewwi-d, yeɛni, kadalika l'aya-agi, yenna-ak, ihder-d ɣef Lqur'an Lkarim, yenna-ak: إن في ذلك، إن في ذلك, mi Rebbi subḥanahu ihder-d ɣef wawal-is, ɣef Lqur'an-agi d-inzel di ccher Ramaḍan, yenna-d: لذكرى, d ddikra, d adekker, ad ken-ittdekkira s wawal-agi-inu. لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. Dagi, Ibn Lqayyim ifeṣṣel mliḥ, mliḥ l'aya-agi, partajit ay atmaten, yenna-yak Lqur'an Lkarim-agi d ddikr i umumi, i win i yesɛan ul. Ul-agi ad yili yesɛa lḥayat. Yerna-d yenna-d win, yeɛni, yefka tameẓẓuɣt, ألقى السمع. Yerna-d yenna-d وهو شهيد. Armi d-yenna Ibn Lqayyim, yeɛni, ɣef l'umur-agi kulli, yenna-d Rebbi subḥanahu di l'aya-agi, yenna-k bac Lqur'an Lkarim يؤثر في الإنسان, ad d-yawi l'athar ṭṭayyib, ad yuɣal am ccejra ma tesweḍ, mbeɛd ad d-tefk, yeɛni, lǧedɛ-ines, ad tali, mbeɛd ad d-tefk l'aɣṣan, mbeɛd ad d-yas thimar. Yenna-yak, ilaq ad ilin ccuruṭ. Amezwaru, yenna-yak, d win yettأثiren di lḥaǧa, ama d aman-nni. Dagi d Lqur'an Lkarim, الذي يحيي القلوب. Awal Rebbi يحيي القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Wagi yenna-k d lmu'athir, d netta i yett'athiren. Deg wacu? Yenna-k deg wul, d ul n lɛebd. Ul-agi yenna-k yesɛa ccerṭ. Ilaq ad yili ḥay, ilaq ad tili deg-s lḥayat. Yenna-k yesɛa yiwen n lḥaǧa nniḍen, ccerṭ nniḍen, ma yella ulac-it, ur yett'athir ara. Ssamɛ, ad tesleḍ, ad tfehmeḍ awal Rebbi subḥanahu. Ɣef wagi yenna-d: لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع, yenna-k وهو شهيد. Yili ay isell, yili yeɛni mačči yeɣfel, ur yeɣfil ara. Ma yessel awal Rebbi subḥanahu, فهو حي. حي القلب. Ɣef annect-agi, Nnbi صلى الله عليه وسلم, walim kan ay atmaten asmi d-yewwi lḥadit ɣef Lqur'an Lkarim, acu d-yenna fell-as? اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم Issefhem-d belli Lqur'an Lkarim-agi, ma d-iṣubb ar ul n lɛebd, amdan, u d'ailleurs yedɛu Nnbi صلى الله عليه وسلم, i wakken ad yili d rrabiɛ. Yiwwas yiwen lɛalem yenna-yak rrabiɛ-agi, ad twali belli amek i d-yusa lḥadit am wagi: اللهم اجعل القرآن ربيع. D tafsut. Mačči d tafsut i yebɣa ad d-yini Ṛebbi subḥanahu, xaṭer اجعل القرآن ربيع. Rrabiɛ d tafsut. Mi ma tuɣaleḍ ar Iɛraben, ad tafeḍ mačči d tafsut i d rrabiɛ. Rrabiɛ d ageffur i d-yettṣubbun deg yiwen n lweqt anda ad d-teḥyu lqaɛa. Mbeɛd ageffur-nni semman i lṭun-nni rrabiɛ. Mi netta d ageffur, d ageffur-nni s wacu ad d-teḥyu lqaɛa, umi qqaren rrabiɛ. Donc, mbeɛd semman i lfaṣel, la saison-nni semman-as tafsut, semman-as faṣlu rrabiɛ. Axaṭer ad nwali ijeǧǧigen, ad nwali ccǧur, ad nwali la verdure, et ainsi de suite. Wagi d rrabiɛ. Mi laṣel-ines d ageffur-nni i d-iḥyan lqaɛa. Yeqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم: a Ṛebbi, err Lqur'an-agi d rrabiɛ n wul-iw. ربيع قلوبنا. Ay d netta ad d-iḥyun ulawen, ad d-iḥyun ul-iw. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا. Ma yella yeḥya-d wul, mbeɛd tafat ad truḥ irkelli ar idmaren. Ad yuɣal lɛebd-agi ad yesɛu nnur n Ṛebbi subḥanahu. Ɣef wagi i s-iqqar: اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. Ɣef wagi awal n Ṛebbi subḥanahu d netta i d-iḥeyyun amdan, i yesruḥuyen umi neqqar nekni l'angoisse. D Lqur'an Lkarim, ay atmaten. Lqur'an Lkarim, ulac ayen i t-icuban. Partagit ay atmaten, partagit, mazal partage, ilaq ad npartaji au maximum. Ad nwali ma llan kra iseqsiyen, tumma nkemmel awal ɣef Lqur'an Lkarim, ad nhedder. Saḥit, ustada. Ad nwali aseqsi. Azul fell-awen. الله ينوركم جميعا. Azul a Ccix Amerbuḥ, Remḍan-nwen, ncallah. Amin ajmaɛin. Ḥaǧ Saɛid, a Ccix, comment faire un sadaqa pour nos parents décédés en jeûnant, en plus on lit le Coran en jeûnant? Ṣadaqa, ma yella ṣadaqa tefkeḍ akka, atan iban ad d-tawiḍ nniya i baba-k, ad t-yerḥem Rebbi, neɣ i yemma-k, ad tt-yerḥem Rebbi. Ad d-tawiḍ nniya, d nniya i d ṣṣeḥ di ṣṣadaqa. Deḥman: يا شيخ، لماذا رغم أن الشياطين صفدت، yebɣa ad d-tiniḍ, في هذا الشهر إلا أن المعاصي والفتن تزداد؟ هي في الحقيقة النفس هو أكبر عدو للإنسان، هي النفس قبل الشيطان. D nnefs. Rebbi yeqqar-d: إن النفس لأمارة بالسوء. Amek i d-yenna Sidna Yusef عليه السلام في قصته: وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء. Tanefst-agi i iweɛren, d winna yiwen ma yella yetḥekkem deg-s, xlaṣ. Ɣef akka i semman-as lɛulama الجهاد الأكبر، جهاد النفس. Ccayaṭin rennun s lwasawis, lakin d nnefs i yettruḥun ar lhawa, i iḥemmlen ad truḥ ar lmaɛaṣi. هي النفس. Tanefsit n umdan. Mačči ccayaṭin, ccayaṭin rennun. Smaɛil Ḥemdus. Slama-inek, slama ula keččini. Slama xuya Mustafa. Partagit ay atmaten, les groupes, imdukkal, la famille. Azul a ccix, azul fell-ak. Ṣaḥa Remḍan-inek, Remḍan d amerbuḥ ula d keččini. J'ai une question qui se tourne beaucoup dans ma tête. S'il vous plaît, est-ce que tu peux nous parler un peu d'une façon générale sur le destin écrit, sur le destin écrit et le destin à écrire, parce qu'il y a beaucoup de gens qui se paniquent sur cette question. Ils faisant, kif kif, faisaient pas la différence, hein, ils faisaient pas la différence. Donnez-nous quelques détails supplémentaires. Partagit ay atmaten, aql-aneɣ di lbidaya n live, partagit au maximum. Iya tamsalt n lmektub. Tura, amek i neẓra, Ṛebbi sebḥanu yeẓra akk ayen ay iḍerrun, ayen ad nexdem, ayen ay, yeɛni, ad nenwi ad nexdem. Yeẓra, netta i ɣ-d-ixelqen. Yeẓra nnefs-nneɣ. يعلم ما توسوس به نفسه. Ṛebbi iqqar-ak: ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Dɣa di ṣṣura-agi n Qaf i d-yenna akka. Donc Ṛebbi yeẓra acu ad txedmeḍ, yeẓra acu tenwiḍ ad txedmeḍ, yeẓra acu yellan deg wul-ik. Partagit a lxawa. Ay atmaten, ay atmatin, partage, le partage au maximum. Donc yeẓra Ṛebbi sebḥanu. Madam yeẓra, tura ad yekteb neɣ ur yekteb ara, d tamussni n Ṛebbi tagi. Ccɣel yeẓra ayen, wagi d lmektub. Ilaq ad nefhem akka. Ṛebbi yeẓra. Tura akkagi yeẓra. Est-ce que tura Ṛebbi sebḥanu ad iṣub, il va nous forcer à ne pas faire, ur nxeddem ara acu nebɣa, neɣ ad nruḥ ad ɣ-yawi bessif ad nexdem? Ma yella yexdem akkagi Ṛebbi, c'est que yettḥasab ara azekka amdan. C'est qu'il n'est pas libre. C'est que ur ixeddem ara ayen yellan ar ɣur-s. Ṛebbi iwerra-yaneɣ-d ayen ilaq ad nexdem. Yefka-yaneɣ-d leɛqel s wacu ad nmeyyez ayen yelhan, ayen ur yelhan ara. Mbeɛd yenna-yaneɣ-d: ur xeddmem ara ayen n dir, xedmem ayen yelhan. Akka, wagi d abrid, wagi d ṣṣiraṭ lmustaqim. Yenna-d, yerna-d, yenna-d: ma yella txedmem ayen n dir, ad ken-ɛaqbeɣ. Wagi donc yekteb-it. Donc keččini tura ad txedmeḍ ayen n dir, ad takreḍ, un exemple, ad takreḍ. Ad d-tiniḍ: est-ce que Ṛebbi yekteb ad takreɣ? Bien sûr yekteb, xaṭer yeẓra. Lameɛna mačči d Ṛebbi i k-yewwin i wakken ad takreḍ. Au contraire, Ṛebbi yenna-yak ur ttaker ara. Yenna-yak balak ad takreḍ, ad k-ɛaqbeɣ. Ṛebbi sebḥanu, est-ce que yebɣa ad txedmeḍ akka? Ur yebɣa ara. Lameɛna ur d-ittas ara ad k-iforsi, wa illa xaṭer ma iforsi-aneɣ, ad nuɣal lmalayka. Ulac win yesxeṣren, ulac win ixedmen ayen n dir, mbeɛd azekka ur yettḥasab ara. Ṛebbi ur yettḥasab ara lmalayka. Axaṭer xeddment ayen yelhan. Ṛebbi sebḥanu ixleq-d imdanen différents par rapport lmalayka. Ɣef annect-agi, Ṛebbi sebḥanu yefka-aneɣ-d abrid, yefka-d ssunan. Ssunan ur ttbeddilent ara. Ad yekteb ɛla ḥsab ssunan. Amdan ad iḍeqqer iman-is, ad immet. Ad yečč ssem, ad immet. Akka ay yaru. Akkagi, axaṭer txalfeḍ ayen i d-yenna Ṛebbi sebḥanu. Ur d-yettas ara Ṛebbi ad k-d-iceggeɛ yiwen n lmalaykat, ad d-teɣliḍ fell-as, mbeɛd ad k-id-iṣubb. Dagi, nuɣal lqawanin i d-ifka Ṛebbi sebḥanu, atan ixalef-iten. Non. Ṛebbi yekteb lmektub ɛla ḥsab lqawanin i yebna fell-as lkawn-agi. Mbeɛd ifka-yaneɣ-d leɛqel, nekkni ad nwali ayen yettḍurrun di ddunit-agi, ur t-nxeddem ara. Ma Ṛebbi sebḥanu yekteb kulci, yekteb kulci. Ad d-fkeɣ un autre exemple. Nekkini aql-i d ccix sɣara, ṣḥab lbak. Aql-aneɣ tura mois d'avril. Zemreɣ ad ddmeɣ tawerqet ɛla ḥsab tamussni-inu. Wagi mačči d ayen ur ẓriɣ ara lɣib. Ad ara win d-yawin lbak, win i t-id-ittawin ara. Ad ten-ketbeɣ yakk. 30 élèves par classe. Aql-aneɣ mois d'avril, ad s-fkeɣ yiwen n l'élève, ad s-iniɣ balak ad tseldiḍ, rǧitt kada, deg yiwen umkan kada, mois de juillet, ddem-itt-id. Une fois ɛeddan les résultats, ad tt-id-neddem. Ad nwali, ad naf exactement amek i ketbeɣ nekkini. Ad nwali yiwen ur t-id-yewwi ara daxel. Ad d-yas ar ɣur-i, ad d-yini nekkini i ssebba, axaṭer ketbeɣ ur t-id-yettawi ara. Ur yezmir ad d-yini akka. Ad s-iniɣ d keččini ur xdimen ara ssebba. Axaṭer ur tewwiḍ ara, ur texdimeḍ ayen ilaqen. D win am unqal lqawanin i yerra Ṛebbi di lqaɛa n ddunit. Ur tetbiɛeḍ ara, ur t-id-tewwiḍ ara. Mi nekkini ur k-skeccimeɣ ara asmi truḥ ad tesɛeddiḍ iman-iw dinna. Ṛebbi sebḥanu ma yebɣa ad ibeddel lḥaǧa, yezmer. Dagi lmuɛǧizat i sent-qqaren. Lameɛna, grosso modo, lmektub yebna ɣef amek i d-ixleq Ṛebbi lkun-agi, ɛla ḥsab lqawanin, les lois i yeṭṭfen amdan, neɣ i yeṭṭfen une société, neɣ i yeṭṭfen lkun-agi, u yeǧǧa amdan avec sa liberté, s lḥurriya-ines, s leɛqel-ines, ad yexdem amek i s-d-yenna leɛqel-is. Ṛebbi iwala-yas-d abrid, yenna-yas, issken-as ayen yelhan, ayen n dir. U yeǧǧa-t akkenni. Ɣef annect-agi ukan, ad yekkes Ṛebbi lḥurriya-agi n lixtiyar, ur yettḥasab ara. Ɣef annect-agi liman i yettḍurrun aṭas, liman, ma tekkseḍ seg wul n umdan yekfer, ad t-iɛaqeb Ṛebbi. Ad t-iɛaqeb. Yekteb amdan-agi, atan ur yettamen ara. U Ṛebbi va pas le forcer. Sinon, ça sert à rien ad iḥaseb azekka yawm lqiyama. D tamsalt i yeḥwaǧen ṣṣeḥ, d awal lɛali, aṭas n wawal, Newwi-d quelques exemples kan, ncallah, aql-aɣ di les lives, ad nernu ad tt-nfeṣṣel. Azul a ccix, ṣaḥa Remḍan-inek, voilà, donc, f le destin, à peu près, c'est ça, minimum. Wagi c'est un minimum i d-wwiɣ, juste. Rnut partajit, ay atmaten, a tiyessetmatin, au maximum. Slama a lehna, amek tettiliḍ? Ncallah daymen d lehna deg yexxamen. بارك الله فيك يا شيخ، شكرا على الأجوبة. K-iɛuzz Rebbi, d lwajeb. Slama Boualem, le journaliste du football, ncallah. Azul fell-ak a Mass, ad ibarek Rebbi. Aql-aɣ am yal tikkelt. Aql-ik, بارك الله فيك, ad k-iɛawen Rebbi ula d keččini. Slama xuya Ḥakim. Slama Ali, Daoud, la famille-nneɣ, At Wancir, kulli dinna. Ḥaǧ Saɛid, excuse-moi, Cheikh, ma question porte sur la sadaqa après le Ramadan, inchallah. Est-ce qu'on peut faire niyya pour siyam? Sabrin. Naɛam, llan kra i d-yennan tzemreḍ ad d-tawiḍ nniya, ad tuẓameḍ ɣef igad yemmuten nnafila, kra n nnawafil akkagi. Llan kra i d-yennan akka tzemreḍ ad tuẓameḍ, mais aṭas qqaren-d lɛibadat non, ṣadaqa oui, mais lɛibadat taẓallit, ṣṣawm non. كيف تكون العبادة المثالية في رمضان؟ Ulac lɛibada lmithaliya a Cahira. Ulac, ur nezmir ara ad naweḍ nekkni. Lɛibada lmithaliya هي عبادة الملائكة. هي عبادة الملائكة. لا يعصون الله أبدا ويفعلون ما يؤمرون. Ur newwiḍ ara nekkni a lmalaykat. Partajit ay atmaten, a tiyessetmatin. هي في الحقيقة lḥaǧa kulli ay amdan, amek i d-nenna ussan iɛeddan, ad yuẓam amdan. Ur tt-ittarra ara kan i yiḍes, wagi wis sin. Wis tlata, ur ixeddem ara lmuḥerramat tiberkanin timeqqraḥanin. Ur ihedder ara ɣef medden. Lɣiba u nnamima u lkadib u zzur u cahadat zzur. Ur ihedder ara ayen n dir ɣef yimdanen. Ur yettergim ara, ad iṭṭef iles-is. U ad iḥafeḍ ɣef tẓulla-ines di lweqt-nsent. Tura, matalan, iɛedda ṭṭhur, ilaq ad tẓalleḍ, iɛedda lɛaṣer, ad tẓalleḍ. Akka. Ilaq ad iḥafeḍ amdan ɣef tẓulla-ines uqbel ad t-iẓẓal, i melmi yezmer uqbel ad d-ikcem lweqt. Tayeḍ. Smaɛil a ccix, win ifeṭren ṣṣbeḥ-a lehlak kra n wussan d Remḍan, après ixelleṣ-iten idrimen, est-ce que iǧuz neɣ ala? Win yeččan kra n wussan, ilaq ad ten-iɣrem. Ur yettṣeddiq ara fell-asen, ad iṣeddeq win ur yezmiren ara. Ilaq ad ten-iɣrem. وفيكم بركة عبد العزيز، وصح فطوركم. السلام عليكم، عندي سؤال، عندي أمي مريضة. Tkemmleḍ ara Ɛebderrezzaq aseqsi-inek. Massi. Saḥit a ccix, bon courage et bonne continuation. Et صح فطوركم، صح فطوركم، الله يعزك. Nurdin Ɛlam. Nurdin-nneɣ toujours yettabaɛ-aneɣ, yeṭṭafar-aneɣ. Partajit, partajit atmaten, tisetmatin. Juste une parenthèse a ccix. Nna Nwara que vous avez publié. C'est vrai, c'est vrai, n'est pas morte, ça. Saḥit a Nurdin, ad tt-tekkes tura, tugi ad truḥ. Justement, j'essaie chaque fois de, يعني de, صحيح. C'est une information fausse. مزيان، مزيان، مزيان. هل يجوز الترحم على أهل الطرب والفنانين؟ نعم، يجوز. يجوز الترحم عليهم. يرحم والديك الشيخ، tanemmirt-inek, c'est très beau de savoir des limites. Iɛuzz Rebbi. Wallah a ccix, ma nettẓalla di lweqt-is. نعم، نجتهد. نجتهد le maximum possible ad nẓall di lweqt-is. Tanemmirt-ik a ccix, sseɣzi leɛmer-ik, ncallah. Ula d kečč Ismaɛil, sseɣzi leɛmer-ik, ncallah. Ad d-ifk Rebbi afud i wakken ad neqqim akkagi. Atan dagi, modifier ara. Rnut partajit ay atmaten. Azul a ccix, est-ce que je peux jeûner à la place d'une personne qui ne peut pas? Non, on peut pas. Axaṭer Rebbi yefka-d lbadil. Ur nezmir ara ad nuẓam deg yiwen umkan yiwen ihelken. Non. Fiɣer axaṭer Ṛebbi sebḥanu yefka-d lbadil. Lbadil ad nxelleṣ fell-as. Voilà. Nezmer ad nxelleṣ fell-as, donc ad nxelleṣ fell-as. Azul a ccix, tanemmirt-ik, ṣaḥa fṭur-ik, ula d keččini, Qulaɛi Ɛebdelkrim, la famille, k-iɛuzz Ṛebbi. Azul fell-ak, ṣaḥa Remḍan-ik ula d keččini. Rnut partajit ay atmaten. Nekk ad partager en même temps dagi kra les groupes. Merci beaucoup pour tout. Vous étiez mon enseignant, ṣaḥa fṭur-ik. Bayen d wala akid. Les groupes, ṣaḥit Cahira. Kem-iɛuzz Ṛebbi. Rnut ay atmaten, partajit, en même temps win yesɛan aseqsi ad nǧaweb fell-as, ncallah. ما حكم القول ببطلان صلاة الجماعة بسبب التباعد؟ Tagi aseqsi-ines ɣef taẓallit-agi, yeɛni leǧwameɛ, anda, yeɛni, ur ttemlilin ara, yeɛni, imdanen wa d tama n wa, yeɛni, c'est parce que akkenni yusa-d ɣef le problème du corona, anda, yeɛni, yiwen yezmer ad d-yeɛṭes, ad isehlek wayeḍ. Ɣef wannect-agi d-yusa l'amr-agi. Wagi d ssebba-ines. Tura nekkni, ssebba-agi ɣef acu gerrez lḥukm-agi, ma yella ssebba iruḥ, lḥukm ad yuɣal am zik. Yeɛni, ad yuɣal lɛebd ad iẓẓal d tama n wayeḍ. Mais bac ad d-nini ur yeǧuz ara, neɣ ṣalat baṭila, non. Twali ara nekkni ṣalat baṭila, xaṭer ṣalat-agi, même ukan ulac ssebba, txuṣ. Mais nezmer ad d-nini baṭila. Axaṭer llan de l'espace gar yiwen akked wayeḍ. Taẓallit daymen tṣeḥḥa, mais txuṣ. Txuṣ. Wagi ma yella ulac akk ssebba. Mais ma yella tella ssebba, atan tella ǧaiza, u l'ajr ad yili ǧaiz kamilan. Ma truḥ ssebba-nni, ilaq ad nekkes tabaɛud-agi. Ad yuɣal, mais jusqu'à présent, lehlak yella. Wagi, yeɛni, on peut pas le nier, parce que nekkni ntabaɛ ddunit, nekkni nettwali belli yella. C'est vrai, peut-être ur nesɛi ara les cas am wiyaḍ timura nniḍen irkelli, mais yella. Donc, tabaɛud-agi لا يبطل الصلاة. الصلاة صحيحة. Rnut les partages, ay atmaten. Ɛebderrezzaq, salam, ma mère est diabétique. Rebbi, ncallah, yeḥfeḍha lik. Le diabète, aṭas les Algériens, tesɛan les Algériennes. Combien doit-elle donner par jour? Acḥal ad tessufeɣ, yeɛni, mu neqqar lfidya? Et peut-elle les donner à sa fille qui n'a pas de ressources? Ya, fi lḥaqiqa, win, yeɛni, ur yezmir ara ad yuẓam, ad issufeɣ lfidya. Lfidya d učči. Yeɛni, c'est un repas. Ad issufeɣ un repas par jour. Chaque jour, ad issufeɣ un repas. Donc, dagi, ad tessufeɣ acḥal i tsett, ma yella tsett mliḥ, mliḥ. Jusqu'à 15 000. Ad d-nini la moyenne de 15 000. Ma yella tsett moins, 10 000. Ma tsett plus, il y a tout sur une table, ad tessaweḍ arma d 20 000 par jour. Ma yella yeǧuz ad tefk i yelli-s, yeǧuz. Axaṭer tayemmat mačči d lwajeb ad texdem ɣef yelli-s. D ababat i d lwajeb. Ma d tayemmat tesɛa idrimen-ines, tebɣa ad tessufeɣ lfidya d idrimen-is, ad tefk i yelli-s, yeǧuz. Yeǧuz. Farida Usmar. Azul a ccix, azul. Est-ce que celui qui jeûne et qui l'a mangé sans faire attention pour continuer jeûne? Bien sûr, il va continuer. Win iɣelḍen, il a oublié, il a pris quelque chose, yečča akkagi, ad ikemmel normal, yettu. Mbeɛd teqqim-d temsalt, ad iɛawed neɣ ur yettɛawad ara, il y a deux avis ar lɛulama. Axaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم, yella lḥadit, mais il l'a pas expliqué Rasul صلى الله عليه وسلم le cas. Yenna-yak من, yeɛni, كان صائما وأكل ناسيا neɣ سهوا, yenna-yak فإن الله أطعمه. d Ṛebbi i s-d-yewwin lmakla-agi ar ɣur-s, mačči d i-iruḥen ar ɣur-s. Iqqim-d ad iɣrem neɣ ala. Imam Malik yenna-d ad t-iɣrem, axaṭer d lwajeb, yenna-k kan d ssunna, ur t-ittɣram ara, mi d lwajeb ad t-iɣrem. Wagi c'est son avis, l'avis-ines netta, d ṛṛay. Llan lara nniḍen d-iqqaren la. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-k الله أطعمه, il n'a pas précisé ma d lferḍ neɣ d ssunna. Donc, akka tura kan bac ad k-d-iniɣ wagi i iṣeḥḥan ɣef wagi, nekkni ntabaɛ l'imam Malik i d-iqqaren ad tɛawdeḍ, lameɛna ma yella yiwen yewwi ṛṛay ur t-iɛawed ara, yewwi belli lḥadit-agi d Nnbi صلى الله عليه وسلم i t-id-yennan, belli d Ṛebbi i k-isseččen, ncallah Ṛebbi yetqebbel minnu. Juste une explication, wagi c'est une autre question. Pourquoi l'or est interdit pour les hommes en islam? L'or-agi, ddheb-agi, a xuya Nurdin, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yettwali lumuṛ i yellan spécifiés pour les femmes, iqqar-asen kunwi ur txeddmem ara d irgazen, c'est tout. C'est pas que ddheb, d'ailleurs, mi d-yeddem ddheb, ur d-yeddem ara kan ddheb, yeddem-d ddheb, yerna-d yeddem-d leḥrir. Yenna-k sin-agi ttlusun-ten tilawin. Akkagi, tura akk lazmina akka, ad d-nini lḥadit-agi صالح في كل زمان ومكان, neɣ tbeddel ddunit. Lmuhim, d wagi ssebba f ayɣer. Ssebba huwa ad terseḍ ayen tettrusu tameṭṭut, non. Tacabbuh-agi, ala. Argaz ad yeqqim d argaz, tameṭṭut ad teqqim d tameṭṭut. Illa ayen xeddmen i sin, wagi iban. Illa ayen yettbeddilen avec le temps, wagi c'est tout à fait logique. Illa acu txeddem ara zik, tura txeddem i tmeṭṭut, argaz kif kif, et ainsi de suite. Yeɛni wagi, ulac tefriqa deg wannect-agi. Mais il y a des spécifiques, il y a des choses spéciales pour un homme peut-être, il y a des choses pour une femme. Tura nekkni di lmujtamaɛ-nneɣ, la société-nneɣ, ur tezmireḍ ara ad terseḍ une jupe. Ur tezmireḍ ara, ukan ad truḥ ad terseḍ wagi, la, wagi d tlawin. C'est dans le sens-agi i d-ihder Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Voilà. من فضلك شيخنا، ممكن من فضلك موضوع عن التكافل في رمضان وآثاره على المجتمع. Wagi d lmuḥaḍara Ḥakim, dagi xas i d-nprépari nekki kud azekka. Bṣaḥ, yeɛni, nezmer ad d-nini bark belli fi ccher Ramaḍan, ilaq yiwen ad isuffeɣ tin n Ṛebbi sebḥanu. Ilaq yunfiq fi Ramaḍan, lianna lḥasana tettuɣal d lfariḍa di ccher Ramaḍan. U ma yella keččini tefkiḍ, wayeḍ yefka, xas akkagi salin, am yeqqar akkagi tura les prix, ad yaf ameɣbun acu yečč. Kečč ad s-tefkeḍ cwiya, nekk ad s-fkeɣ cwiya, wayeḍ cwiya, kul yiwen tazmert-ines. Ad yaf acu yečč, ula ma rnan les prix-agi. U tu n'es pas obligé ad tefkeḍ ayen ur tezmireḍ ara. Ur zmireɣ ara ad fkeɣ 100000, ad fkeɣ 50000. Ur zmireɣ ad fkeɣ 50000, ad fkeɣ 20000. Ur zmireɣ ad fkeɣ 20000, ad fkeɣ 10000. Ur zmireɣ ara 10000, ad fkeɣ 5000. Ma d-taseḍ akkagi ar la société-nneɣ, lmuhim ad tili ṛṛeḥma deg wulawen. Lmuhim, ad aɣ-d-iwali Ṛebbi sebḥanu belli nesɛa ṛṛeḥma. Ma iwala-aneɣ-d akka, ula d netta ad ɣ-yerḥem. Axaṭer d Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-iqqaren: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. U yernu lmaḥabba gar lafrad, gar, yeɛni, imdanen. Yernu, s lxuṣuṣ ma yella yiwen tessneḍ-t, yettini-yak, d lǧar-ik, akid wagi ad yuɣal ad k-iḥemmel. Axaṭer txemmemeḍ fell-as, truḥeḍ, tewwiḍ-as, ma mačči akk ccher Ramaḍan. Maɛlic, mi ma yella akk kan nexdem, ad d-neḥyu السنة الحميدة، وهو الآية: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. U Nnbi صلى الله عليه وسلم, illa yiwet lqarya, umi qqaren الأشعريين, كان يتضامنون ويتكافلون. Xeddmen, yeɛni, mu neqqar ttaḍamun-agi, ttemɛawanen gar-asen. Asmi yesla Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yasen: أنا منهم وهم مني. Nekkini seg-sen, nutni seg-i. Yeɛni, d yiwet lɛaila. Ɣef annect-agi, tella une question-agi, semḥem-iyi kan, axaṭer ndimara même YouTube-agi dagi, ẓriɣ acu useqsi-agi, s ṣṣfa d-ittuɣal. Ccix, troisième question, un ami. Salam. Les vendredis, je me douche en premier avec du savon. Deuxième, je fais wuḍu, ghusl avec de l'eau. Maɛlic, yaǧuz. Yaǧuz ad txedmeḍ akken, aɣilas. السلام عليكم، جوهر. وعليكم السلام. Partagez dagi di YouTube, ay atmaten, a tisetmatin. Ccix, troisième question. Un ami m'a demandé de vous demander est-ce qu'il va rencontrer à l'au-delà son père mort shahid. Il a laissé bébé. شكرا. Eh, bien sûr. Akid. Yawm lqiyama, amek i d-yusa di lḥadit, inna-yak akk ayen ay iḍleb amdan, ay ikecmen lǧennet, Ṛebbi ad s-t-id-yefk. لهم ما يشتهون ولدينا مزيد. Win ay ikecmen lǧennet, Ṛebbi sebḥanu ad s-ixdem akk ayen yebɣa. Ayen ad s-id-demandi, ad s-ixdem. Donc, dduɛa-agi, effectivement, oui. Cheikh, un hadith dit sur 1000 et que 999 entreront en enfer. Donc, je crois que personne n'échappera. Non, ur ɣriɣ ara lḥadit-agi nekkini, 1999, ur ɣriɣ ara wagi, non. Wagi, c'est des questions i d-yusan dayi di YouTube. En direct, Cheikh, j'ai acheté des questions. J'ai chaté des questions depuis 18 heures, dès le début de votre émission. J'attends votre réponse. Ouais. Parce que aql-aneɣ di YouTube en même temps. C'est pour ça on n'a pas pu, yani, ad nexdem si lǧiha-agi, lǧiha-agi. C'est pour cela. Voilà, a xuya Ɣilas, mačči d tuččini i k-nettu. Ad nuɣal ar useqsi nniḍen dagi, Taseɛdit, aslama-inem. Partagit ay atmaten, a tisetmatin. Bonsoir, la dame que vous avez partagée, c'est pas elle qui est morte? Neṣṣeḥ, neṣṣeḥ. Neṣṣeḥ, yemma Newwara, ad tt-nekkes, ncallah. Ulac, axaṭer aṭas i d-yennan partagit, à la fin de compte, ceggɛen-aneɣ-d belli c'est pas vrai. Tinhinan, salam alaikum, pouvez-vous nous parler, s'il vous plaît, des duas? Quand un dua est vite exaucé, qu'il met du temps ou alors qu'il n'est jamais exaucé. Dduɛa, ay atmaten, هو مخ العبادة. Lɛibadat-nneɣ irkelli, irkel lɛibadat, dduɛa netta, yani, i d-ittawin lxir aṭas. Dduɛa, yani, d lɛibada, fi lḥaqiqa. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yedɛu, u yella yeqqar-d lmu'min ur yettkebbir ara ɣef Ṛebbi sebḥanu, ad idɛu. U Ṛebbi yeqqar-d: ادعوني أستجب لكم. Ddeɛwat akk yelhan, dɛumt-ten. Surtout, surtout dduɛa ṣṣaim. فإن دعاء الصائم مستجاب. Lɛebd ma yuẓam, ma yedɛu Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi ad s-d-istajeb. Tura, i melmi ad s-d-istajeb Ṛebbi? Ma iwali Ṛebbi sebḥanu, d win i d lxir i umdan-agi. Axaṭer keččini, عبد من الله, Ṛebbi iḥemmel-ik. Iẓra ma k-d-yefk lḥaǧa ass-a neɣ azekka. Netta i yeẓran. Yezmer ur k-t-id-yettak ara akk tura, après une année. Yezmer sur place. Axaṭer nekkni ur neẓri ara lɣib. الله يعلم الغيب. Ama nekkni لا نعلم الغيب. Walakin Ṛebbi sebḥanu يستجيب, yenna-d يستجيب, yenna-k ادعوني أستجب لكم. Anda nniḍen yenna-k فليؤمنوا بي وليستجيبوا لي. Ccerṭ n Ṛebbi sebḥanu ad namen s-yes. Ad namen s-yes, ad t-neɛbed. Wagi d ccerṭ i yerra Ṛebbi sebḥanu, i wakken ad ɣ-d-istajeb i dduɛa. Mais i melmi, est-ce que sur place, neɣ après, neɣ yawm al-axira, wagi ad t-neǧǧ i Ṛebbi, nekkni nuliḥ. Nuliḥ, lmeɛna-s ad nɛawed. لا نستكبر ولا نستعجل. Ur d-neqqar ara nedɛa, ur ɣ-d-istajab ara Ṛebbi. Ur d-neqqar ara nedɛa, nekkni ur d-istajab ara, dɛu neɣ qqim kif kif. Non. Ilaq Ṛebbi يحب الذي يلح. Allah عز وجل yusa-d di lḥadit: إن الله يستحي. Ṛebbi sebḥanu, s lqudra, lɛaḍama-ines, yenna-k yettsetḥi, إذا رفع العبد يديه إلى السماء أن يردهما صفرا. Ṛebbi yettsetḥi ɣef amdan ma yerfed ifassen-is ar ɣur-s, ad s-yini: ya Ṛebb, ya Ṛebb, ya Ṛebb. Yenna-yak, Ṛebbi yettsetḥi ad ten-yerr ur s-d-istajab ara. Ɣef annect-agi nekkni ad nečč leḥlal. C'est une base di dduɛa. لابد أن نأكل ونشرب الحلال. Ur ilaq ara nečč ayen yellan d leḥram. Ur nettawi ara idrimen n medden ad ten-nečč. Ur neskiddib ara ma nzenz taɣawsa, mbeɛd idrimen-nni ad ten-nečč. Ur d-nettawi ara akridiyen ad ten-nsett, ur nettarra ara lamana, dduyun, ṭṭlaba n medden. Ur d-ittak ara yiwen taɣawsa deg din ur tettnal ara, kečč ad truḥ ad tesseččeḍ. Wagi irkelli yemneɛ dduɛa. Ilaq ayen ay ikecmen daxel n l'estomac-inek ad yili d leḥlal. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yak, yella yiwen umdan ay ideɛɛu, ay ideɛɛu, ay ideɛɛu. Yenna-yak yerfed ifassen-is. ويكرر الدعاء ويلح: يا رب، يا رب، يا رب. Yenna-yak: أنى يستجاب له؟ Amek akka d-istajab Ṛebbi wagi? Yenna-yak: مطعمه من حرام، ومشربه من حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له؟ Amek akka d-istajab Ṛebbi? Wagi, iceṭṭiḍen-is yuker-iten-id, yuker idrimen-is. Ayen yečča, yeɛni yuker-iten-id. Ayen yeswa, yuker-iten-id. Wagi, adɛu n uɛeqqim. Yenna-yasen wagi d adɛu n uɛeqqim, ur yestajab ara. Voilà. Yenna-yas yiwen uṣaḥabi, yenna-yas: هل تريد أن يستجاب لدعائك؟ Yenna-yas: نعم يا رسول الله. Ih, bɣiɣ Ṛebbi ad d-istajab. Yenna-yas: أطب مطعمك. Yenna-yas: ečč leḥlal, ssew leḥlal, els leḥlal, ad k-d-istajab Ṛebbi dduɛa. وين هي الرحمة alors que البطاطا à 100 dinars؟ Wagi, nekkini ttamneɣ s yiwet lḥaǧa. Ak-iqqar anda tella ṛṛeḥma, lbaṭaṭa à 100 dinars. Ce n'est pas ṛṛeḥma i yettruḥun, d lqanun ur nesɛi ara. Lqanun, ulaḥed. Ukan d tamurt ad terr lqawanin, ad tetbeɛ lbaṭaṭa-agi s illa, wa d-tessuf weḥd-s, ad tessečč yurk l'Algérie s lekmal-is. Ur neẓran ara. Ur nekcem ara di lpulitik aṭas, qqareɣ di ccher Ramaḍan. Donc, neẓra acu, peut-être ur yeẓra ara yiwen, c'est la malgérance. Tagi d tamezwarut. La deuxième des choses, ttruḥuɣ ara nekkini ar win ay yeznuzun direct, nniɣ-tt-id déjà. Ad nwali ansi teddimara lbaṭaṭa-agi, anda i d-tewweḍ. Tili 1000 rak balak ad tenz. Amqar, neɣ ad neqqar, wa d-tessuf weḥd-s, ad issečč irkelli, ad exporti même lbaṭaṭa. Ma yella nehḍer kan ɣef lbaṭaṭa. Donc, le problème atan di amek ad njiri, amek ad nselḥu, amek ad nexdem lqawanin, amek ad d-ifk Ṛebbi lxir. Tamurt, d tamurt n lxir. Donc, l'or ne donne pas de maladie pour un homme qui en porte. Moi, je crois pas. Wagi, je crois pas c'est ça. Non. Lɛeslama-inek, Meẓyan, maɛfa, ṣaḥa fṭur-k ula d keččini. هل الوضع الراهن كورونا عذر لترك صلاة الجماعة وصلاتها في المنزل، علما أنني كنت أصلي كل صلوات في المسجد، أما الآن أصلي بعض الأحيان فقط؟ Maɛlic, madam lehlak yella, فهو عذر. Rnut partajit ay atmaten, a tisetmatin. Merci à Cheikh Ousmer pour ces explications. Juste une autre petite question. Est-ce que écouter de la musique pendant Ramadan ne fait pas perdre le jeûne ? Jamais. Jamais, c'est faux. Ramadan n'a rien à voir. Ad sla. Tura yas-n akin musiqa ad iṣubb Ramadan. Ad ruḥeɣ ad waliɣ les informations, la musique. Ruḥ ad twaliḍ lmatch, la musique ukli. Il n'a rien à voir. Rien à voir. Rien à voir. Tura i d-tiniḍ ad sleɣ des chansons yettawin ar ccahawat, ar lhawa, ad d-iqehdren ɣef kada kada. Ah, mina oui, wagi yezmer. C'est vrai, parce que des paroles ur laqen ara, ainsi de suite. Wagi c'est la même chose que win iheddren. Wagi, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, il faut éviter kulli ayen i d-yettawin yessexṣaren Remḍan. Ama la musique elle-même, ad tesla nekki dagi Ayt Mangellat, neɣ ad tesla n'importe quel chanteur, d Maɛṭub, neɣ win tehwa-yi-d, kada. Il n'a rien à voir avec Ramadan. Acu Ramadan? Ramadan, nekki ad sleɣ Lqur'an Lkarim, ad awiɣ lajer, wagi ccher Lqur'an, wagi bac ad awiɣ lajer ameqqran. Ama Remḍan, ad tesleḍ, ulac walu, yessenqas ara, rien du tout. Alamma kan, amek i d-nniɣ, d lḥaǧa yessexṣaren, d lḥaǧa n rregmat, ḥaǧa yeɛni yettawin ar leḥram, ainsi de suite, wigad-agi, il faut les éviter, qqaren di ccher n ṭṭaɛa. Ccher n ṭṭaɛa, طاعة الله وطاعة الرسول. Ɛebdennur, acimi a ccix tameslayem aṭas ɣef lmexluq? Cṭeq ameslay, tameslayt ɣef ayen i d-yenna Rebbi. Ih, ayen i d-yenna Rebbi ad d-nettawi. Si ṣṣbeḥ, d awal n Rebbi subḥanahu ɣef acu nhedder. Si ṣṣbeḥ, ayen i d-yenna Rebbi. ما شاء الله شيخ، جبتها في الصميم مع هذا الغلام الفاحش في هذا الشهر. هذا الكلام الوجيه يغني عن محاضرة كاملة. ربي يحفظك ويبارك فيك أستاذ. إن شاء الله، آمين يا رب، آمين. Ça coupe a ccix. Non, ça coupe pas dagi, ar ɣur-m balak a Sonia. Aslama Madacha, دايما كمال. ربي يحميك يا شيخ، آمين جميعا. Mima. Tinhinan, il faut savoir une chose importante. de nature scientifique, la femme, quand elle est indisposée, tout le mauvais sang, elle l'évacue, et notamment ce qui est chimique. Wagi, c'est clair. Qui provient, notamment ce qui est chimique, qui provient de l'or. Alors, un homme ne pourra jamais évacuer ce que, wagi, c'est, wagi kalam baɛḍ. Mačči wagi, xaṭer lɛilla di ddin, pas n'importe qui ma d-yini lɛilla, ɣef ayɣer. Ma d-yini Rebbi ur xeddem ara, neɣ xdem. Pas n'importe qui d-yini lɛilla, d lɛulama imeqqranen i d-itekksen ssebba ɣef ayɣer ay iḥeṛṛem Rebbi lḥaǧa. Parce que wagi, c'est le domaine-nsen. ما معناه ومن والاه؟ في مار ومن والاه، acu-t ومن والاه-agi weḥd-s? Est-ce qu'on peut donner les repas de Ramadan sadaqa sur un mort? Est-ce qu'on peut donner le repas de Ramadan sadaqa sur un mort? Non. Wagi non. Ur teṣliḥ mara. Ur teṣliḥ mara. Wagi ad t-nzappi. Inek ilhan fi duɛa, c'est très important, je confirme. Le grand Dieu répond toujours. Il faut juste pas abandonner. Exactement. Salam, je voudrais savoir comment un homme pieux se comporte avec sa femme. Wagi, yeɛni, d dders nniḍen, parce que wagi, Rebbi di l'aya waḍeḥ, yenna-d: وعاشروهن بالمعروف. Yenna-k: وجعل بينهم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات. Yeɛni, ad tili lmuɛamala lḥasana, ama di llefḍ, ama di lkalam, ama lmuɛamala lyawmiya. Ṣṣbeḥ tameddit ad tɛiceḍ akked yiwen, ilaq ad tili muɛamala ḥasana, bilmeɛruf. Sofiane, azul fell-awen, est-ce que je peux donner ma zakat à une association? Oui, on peut. On peut. On peut la donner. Xas ttɛawad ara aṭas aseqsi. C'est clair. Omar, une relation intime du couple pendant le jeûne, ça rompt ou pas? Wagi nehḍer-d fell-as. Et bien sûr, wagi nenna-d belli ṣṣawm ilaq ad teṭṭfeḍ iman-ik, ama d lmakla, ama d aman, ama d lmuɛacara. Tlata-yagi, les rapports intimes, oui, tlata-yagi, win i d ṣṣawm. هو أن نمسك النفس عن جميع الشهوات. والشهوات، شهوة البطن وشهوة الفرج. Lmeɛna-ines, lumuṛ i yesɛan ɛlaqa akked lmakla, ayen ikecmen daxel uɛebbuḍ-ik, d aman neɣ d lmakla, akked umunqar lɛalaqat lǧinsiya, les rapports-agi intimes. Ad teṭṭfeḍ iman-ik ugad-agi من الفجر إلى الغروب. إن الله يغير الأقدار بالدعاء. نعم، والدعاء il fait partie من القضاء والقدر. الله يحفظك، le meilleur professeur، الله يعزك، كن يحفظ ربي ولا تكون وين. ما حكم ختم القرآن في شهر رمضان؟ ماشي الحكم، بعدين يعني ma yelha neɣ ur yelha ara. Naɛam, yeɛni, wagi d lḥaǧa lɛali, lḥaǧa, yeɛni, ad txetmeḍ akk awal Rebbi, c'est extra. Nekkni atan d-neqqar mačči ad txetmeḍ, neqqar ilaq ad teɣreḍ. Win ay yeɣren, déjà cwiya n wawal Rebbi sebḥanu, c'est très très bien. Win ay yeɣren yiwen lḥizb par jour, atan il est bien. Win ay yeɣren ḥizbayn, il est très bien. Axaṭer akkagi yezmer ad t-ixtem. Donc, ma yella amdan ixtem awal Rebbi sebḥanu, Rebbi as-yefk lajer ameqqran. Axaṭer win ay yeɣren awal-is di Remḍan, mačči am win ay yeɣren awal Rebbi sebḥanu deg wussan nniḍen neɣ di igguren nniḍen. Ad necɛel trisiti, smeḥ-iyi. Necɛel trisiti xaṭer yeɣli-d, yebda-d iɣelli yiḍ. Ɣef annect-agi, ay atmaten, yiwen yuḥawil ad iɣer awal Rebbi sebḥanu di Remḍan, i ccher Remḍan. Wagi qqaren-as ccher القرآن الكريم. شهر أنزل الله فيه القرآن الكريم. شهر anda Ǧebril عليه السلام, wali lmalak lmuqerrab, lmalak-agi i iqerrben ar Rebbi sebḥanu. D netta i yesɛan umuqar lwaḍifa, yettṣubbu-d awal Rebbi, netta d-ittawin Linǧil, Tawrat, Zabur, wa Lqur'an kadalik. Ǧebril عليه السلام illa di Remḍan, yettṣubbu-d daymen ar Nnbi صلى الله عليه وسلم i wakken ad iɣer yid-s Lqur'an Lkarim. Walim ay atmaten, subḥan Allah, ma nimajini akkagi, c'est incroyable. Ǧibril ɛalayhi ssalam ad iṣub. Ad iṣub akkagi am ccix akked l'élève-ines. Nnbi صلى الله عليه وسلم, d tama-s nettat yesɣar. Yenna-yak: وكان يراجع معي القرآن الكريم في السنة الأخير. Aseggas aneggaru, مرتين. I iraǧeɛ akked-s akk Lqur'an Lkarim. Donc, ulac Ṛebbi ayen yebɣa ad nexdem aṭas di ccher Ramaḍan am Lqur'an Lkarim. Yiwwas, yiwen, ncallah, ad ittweṣṣef Ṛebbi di leɛmer-is. Atan tura, il dépasse 90 ans, 90 sna. Asmi s-nniɣ, yeɛni, yewweḍ, yeɛni, leɛmer ar 90 sna, amek akkagi, yeɛni, Ṛebbi sebḥanu yessewzef leɛmer-ik? Amek yettwali? Axaṭer yeqqar awal Ṛebbi dima. Dima yeqqar awal Ṛebbi sebḥanu. Yenna-ak jamais ur qqareɣ, jamais ad iɛeddi une journée ur ɣriɣ ara sin leḥzab, tlata, rebɛa. Mačči sin, kun hedder f sin di ccher Ramaḍan. Yenna-ak wagi daymen, daymen akken akk lḥayat-inu. Yakk lḥayat-inu. Lqur'an Lkarim d netta i d lsas n ddunit-agi-nneɣ. Netta i d lsas. Asma iruḥ Lqur'an Lkarim tekfa ddunit. D'ailleurs, من علامات قيام الساعة رفع القرآن الكريم. علامات قيام الساعة. Lqur'an-agi d fagi imɣaren-nneɣ ma ki nnesxa, ma tt-id-idda, ma tt-isers kada, ad s-ikkes akk leɣbar, sini kada, ma tt-id-ildi, yettḥraz-itt, balak ad teɣli, balak kada. C'est très sacré. C'est le livre le plus sacré sur terre. Le plus sacré. Si c'est pas le seul livre sacré. الكتاب المقدس الوحيد. Nezmer ad t-id-nini, ur neẓri acu d-neqqar. الوحيد على وجه الأرض. Donc, tagi akk ɣef useqsi d-tenna weltma-tneɣ, ma yella ixtem yiwen awal n Ṛebbi di Remḍan. Ḥaǧa ɛḍima. Yiwen ilaq ara kan di Remḍan, ilaq daymen. Ad yili daymen akked Lqur'an Lkarim. Aseqsi nniḍen. Alors, ad nali, xaṭer aṭas i neǧǧa. Une relation intime, c'est bon. Zakat pour l'ascension, ça y est. Tenna tagi, ما حكم, voilà. ما يبطل الصوم صعود القليل من القيء وبلعه بغير عمد، علما أنني كنت نائم. Wagi لا يبطل wagi. Yiwen ila yeṭṭes, la cwiya idammen yeṭṭes, kecmen daxel, wagi لا يبطل. Ass-agi ad nernu 5 minutes, puisque yettali lmeɣreb, ad nernu chaque fois kagi 1 minute, 2 minutes, 3 minutes. Ad nernu 5 دقائق, u live ad ileḥḥun, balak ad nebdu 10 minutes avant. Akkagi ad nesɛu cwiya zzyada uqbel, cwiya zzyada mbeɛd, ad ndipasi ssaɛa. هل الاحتلام يبطل الصوم؟ لا يبطل الصوم الاحتلام. Voilà, on m'a dit que chaque fois que le mois de Ramadan vient, je dois faire ma niya. Sinon, mon Ramadan n'est pas accepté. Est-ce vrai ou non? Non, nniya yiwet tekfi. Yiwet, une seule intention, ma yebdu Remḍan, i ccher s lekmal-is. Tekfi. Azul fell-awen, est-ce que je peux donner ma zakat maintenant ou faut-il attendre une date spéciale? Ma hedreḍ ɣef zakat lfiṭr, lfeṭra, mazal. Alamma ndipasa 15 n yum i yezmer amdan ad isuffeɣ lfeṭra. A ccix, s'il vous plaît, dduɛa lxir, jidda ass-a i temmut. Ah, twalaḍ, twalaḍ amek, a ccix, ddeɛwat lxir i jidda ass-a i temmut. Ad tt-irḥem Rebbi jidda-m. Ad d-iduc, ncallah, nnat lǧennet, ncallah, iɣsan-is d iɣsan di ṛṛeḥma, di ṛṛaḥa, ncallah. Ncallah, aẓekka-ines ad yili d aẓekka روضة من رياض الجنة. Ncallah ad testeɛfu, ncallah Rebbi ad inewwer aẓekka-ines, ncallah, ya Rebbi lɛalamin. فهو قادر على كل شيء. Ncallah ad tt-iǧɛel Rebbi من أهل الجنة، من أهل الفردوس، إن شاء الله. Ad wen-d-iǧ Rebbi ṣṣber, ncallah, i kunwi irkelli. Nordin, je n'ai jamais compris quelle est la différence entre le qada ou le qadar. Est-ce que vous pouvez nous l'expliquer, par exemple? Neṣṣaḥ, llan wigad i d-innan belli lqada هو العلم الإلهي, yurka acu yeḍrun, Ama lqadar, ma yeḍru lḥaǧa-nni, d win i d lqadar. Par exemple, Ṛebbi subḥanu yekteb amdan-agi ad d-ilal telle date. Asmi ad d-ilal, ad s-nsemmi lqadar. Yeḍra lqadar kama fi qaḍa illah. Llan kra akkagi wigi d-yennan kra la différence, llan kra d-yennan c'est la même chose. Wigi i ixedmen la différence, nnan-d lqaḍa huwa lɛilm lilahi bikulli ma sayakun. D tamusni n Ṛebbi yakk acu yeḍrun. D winna mu neqqar lqaḍa. Ama lqadar, nnan-d فهي الأمور التي ستقع، وعندما تقع كما كانت في علم الله نسميها القدر. Asma ad teḍru, ad s-nsemmi lqadar. Ass-nni, ad d-nini ass-a yettwakteb di lɛilm lilahi, ay di tmusni n Ṛebbi ad yeḍru cci-agi. Ad s-nsemmi lqadar. إذا وقع سميناه القدر. Après la prière, je coiffe mes cheveux avec une brosse. Ils me disent que c'est makrouh. Non, c'est faux. C'est faux, annect-agi. Ça dit qu'il faut arrêter l'alcool 45 jours avant le ramadan. Mais pour quelqu'un qui boit régulièrement toute l'année. Ah, wagi, wwi-t-id bien, oui. Régulièrement, c'est quelqu'un qui régulièrement l'année, qui arrête 45 avant, est-ce que يجوز؟ هي في الحقيقة قضية-agi 45 jours, d lɛurf. C'est une tradition i d-iqqaren akka, qqaren-d le corps ilaq ad t-nṭehher uqbel Remḍan. Iwakken ma nebdu Remḍan, ad yili ulac ur d-teqqim aucune goutte daxel idammen. Mais mačči d lḥadit, mačči d laya. Yiwen ma yella ass-a yeswa, azekka d Remḍan, Ṛebbi sebḥanu yataqabbal minhu. Ṛebbi sebḥanu, lmuhim ad d-tuɣaleḍ ɣer ɣur-s. Allah ɛazza wa jall iḥemmel amdan ad d-yuɣal ar ɣur-s. Ṛebbi sebḥanu yettraǧu am tyemmat, tayemmat, mmi-s ma d-yuɣal ar ɣur-s. Akka i d-iwṣef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Iḥemmel aṭas, aṭas amdan ma d-yuɣal, ad itub, ad yuɣal ar ɣur-s, ad yerfed ifassen-is ar Ṛebbi sebḥanu. Ssalamu ɛalaykum, yizem. Ur nebbiḍ ara. K-iɛuzz Ṛebbi, kem-iɛuzz Ṛebbi, Liberté. هل الاحتلام يبطل الصوم؟ Nenna-d الاحتلام لا يبطل الصوم. Nenna-t-id. Faḍma, si Nantes. Faḍma, sɛebbin-i Dwala. Aslama, Faḍma, amek tettiliḍ? Amek ttilin ukelli iɣriben-nneɣ dinna di Nantes? Sellam fell-asen ukelli. Ncallah Remḍan lmubarek, amerbuḥ, ncallah. Ddeɛwat lxir a ccix i baba-s tislit-nneɣ. Melmi kan i yemmut, baba-s ad t-yerḥem Ṛebbi, ncallah. جعله الله من أهل الجنة، ncallah. Ncallah iɣsan-is d iɣsan d ṛṛeḥma d ṛṛaḥa, ncallah. Ad inewwer Ṛebbi, ncallah, aẓekka-ines. Ncallah ad t-iǧɛel Ṛebbi روضة من رياض الجنة، ncallah. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه. اللهم بدل له دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. وغسله من الخطايا كما يغسل الثوب الأبيض من الدنس. وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. آمين، آمين يا رب العالمين. هل الكفار الذين لا يعرفون الإسلام يدخلون الجنة؟ Acu i yellan deg wannect-agi? نحن نعلم ونعرف أن الله لا يعذب إنسانا لم يبلغه الإسلام. Ṛebbi ur iɛeddeb ara amdan ur s-d-iwwiḍen ara le message. Ṛebbi d-yennan akka di Lqur'an: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Ma ur d-nceggeɛ ara amceggeɛ, un messager, ur nɛeddeb ara lqum-nni. Voilà. Ṛebbi xaṭi ur iḍellem ara lɛibad-ines. Ṛebbi ليس من صفاته الظلم. Ṛebbi من صفاته العدل. والعدل أن نضع الشيء في محله. Ad nsers lḥaǧa deg umekkan-is. Ma yella wagi ilaq ad tserseḍ fell-as leɛtab, lɛiqab, Ṛebbi ur t-yesrusu ara. فهو العادل. صفة من صفات الله العادل. Ṛebbi, وما كان ربك بظلام للعبيد. Ṛebbi لا يظلم الإنسان أبدا. Ɣef wannect-agi, wagi ilaq ad iẓer win yeɛni ur yewwiḍ ara ɣur-s lexbar n ddin, lexbar n Nnbi, lexbar n ddin lislami, Ṛebbi ur t-iɛetteb ara abadan. حكم الهجرة إلى بلاد الكفار يجوز؟ Mazal, mazal aseqsi-agi. Vraiment. Mazal lhijra tani li, A weddi medden, a ur ufan ara acu ad ččen. Atan lbaṭaṭa, ad theddrem, ur tufi ara amdan ad tt-yečč, la lbaṭaṭa, la zzit, la kada, ad iruḥ azekka ar tmurt anda ad yexdem, ad t-xellṣen avec 2000 euros, ur yettruḥu ara. Ma yella nehder kan ɣef lxedma, ad d-yini yaǧuz, yaǧuz, iruḥ, iruḥ. Ya axi, أرض الله واسعة. أرض الله واسعة. Amdan anda yufa iman-is, ad yexdem ddin-ines, ad yexdem laxert-is, ad irebbi arraw-is, ad iruḥ ad yečč leḥlal, ad iruḥ kan ar le pôle Nord, yaǧuz. Mačči kan ar Fransa iruḥ. Ɛmer-agi, ilaq akk ad d-iseqsi yiwen wagi akk fell-as akk. Mačči ad tseqsi. السلام عليكم يا شيخ، عندي سؤال. أنا نصوم بصح ما نقدرش نحافظ على الصلاة. واش هو حكم اللي يشرب الخمر ويعوذ بالله في رمضان؟ لا يجوز. Wagi la. Ur nessexlaḍ ara leḥram. Amek i qqaren di Remḍan, amek i qqaren Ceɛban di Remḍan. Yiwen ma itub, ilaq ad itub ɣef ccrab, ad itub ɣef, i wakken Rebbi ad iqbel fell-as Remḍan, ncallah. Revenu, mi nekni ad neḥbes. À 10 ad neḥbes. Atan 8 minutes. Je suis revenu avec une autre question. Pardonnez-moi, maɛlic. Maɛlic, mreḥba. Mreḥba. Est-ce que je peux nous parler un peu sur الابتلاء؟ Ṣaḥa fṭurek. Libtila-agi n ṣṣeḥ, ad nɛawed ncallah, rubbama ɛawed-it-id azekka, ili yid-nneɣ ncallah di ttiɛad n wazekka. Akkagi ad d-nernu tid nesqerdec ncallah akked iseqsiyen-nwen nniḍen. Akka i d-nusa ɣer taggara n wass-a ncallah, ad ken-neǧǧ di lxir, di lehna, di lbaraka, di ccher n lbaraka. Ad wen-d-ifk Rebbi ncallah, amek i qqaren akkagi tura, lehna deg yexxamen, teɣzi n leɛmer, tazmert n tzemmurt, sser d liser, lxir ur neṭṭixir ncallah. Ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad ken-id-yerzeq Rebbi s dderya win ur yesɛan ara. Ad d-ifk Rebbi tazmert, u ad s-tt-iḥrez Rebbi win i tt-isɛan, win ur yesɛan ara ad t-iṣebber Rebbi ncallah. Iɣriben-nneɣ ncallah ur ɣerrben ara, ad ten-iḥrez Rebbi ncallah, ad d-uɣalen, ad d-ɣiwlen, ad d-ḥawlen, ad yeldi Rebbi tiwwura, ad yeldi Rebbi ncallah, amek i qqaren akkagi tura, les aéroports, i wakken ad d-kecmen, ad walin lwaldin-nsen, u ad ruḥen lwaldin i wakken ad ten-walin, u ad temlil tasa d way turew, ncallah ya Rebbi lɛalamin. Amin. U ṣaḥa fṭurkum. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuhu.